Кыһыл муннуктан таҕыста Россия спордун маастара Дьулусхан Тоотонов Сунтаар улууһа. Күөх муннуктары Күрэхтэһиибит салҕанар. Дьулусхан Тотонов уонна Иван Потапов хапсыһыылара. Дьулусхан Тотонов учишилкаттан саҕалаабыта бүгүн. Оттон тасааччыдан эрэлээхтик кыайан бу боронсо медали былдьаһардар. Олег Фомиҥҥа иккиэн бэһэ хотторбуттара уолаттар. Иван Потапов диэн бэйэтэ тон үөһэ дьаҥыттан төрүттээх уол буолар. Икки нолга билиҥҥи туругунан Сунтаартан тустар Сунтаар бэйэтин уола Дьулусхан Тотонов буолуттан буолуттан тустубута балайдар аатта онуттан эмиэ бу лидердэр истэригэр курутун баар ол гымма дьэ тугу эрэ Бытта. Туора туора. Кыаҕа олох уоҕа баар курдук көрөбүн ити холобут эмиэ спортивные игры бороҕоҥҥо эмиэ үчүгэй баата тустубута бронза медали хаһайына буолла этэ дуу. Уол оскуола сылдьан онтон молодежка тахсыытыгар юноша молодежка тахсыытыгар олох үчүгэй баайда. Үчүгэй баҕайы. Бу кэннигэ хандар арыйда тохтоон хаалла дуу диэхин билэ. Улахан иһитиилэрдээх уол юношаҕа. Оттон туора кыра баҕар табыллыбат эмиэ баар буолуон сөп буолар аһана. Мин санаабар өссө көрдөрүө дии саныыбын. Оннук. Потапов буоллаҕына дьэ олох Потаповтар диэн ман Чурапчы дьаһал бөх уолаттар үөрэнэннэр бары Верхоянскайтан кэлэннэр бары бухатыырдар бары Россия маастардары буоланнар киһи олох киэн туттар уолаттара. Үрдээх характердаах уолаттар. Бэһэм еттен Фомин Алия кытта олох тэбистэҥҥэ тустубута. Ону бу уоссуйна бу ыйааһыҥҥа барыта эдэр уолаттар. Билин финалга эмиэ көрүөхпүт уолаттары. Манныктан урут ким убайдара Потапов көрбөтөх дии лидер Айсен. Айсен былырыын 70 килоҕа бастаабыта. Бастаабыта ким Капрыновтыын улахан финал буотта Ота Үс үс нолга. Иван Потапов оттон эмиэ саҥа тахсан эрэр биһи биир кэскилээх бөҕөс болор бу оттон Лев Павлов уонна Ким Саасты болор дии. Аяс эдэр оҕолла. Мустан Чубаты атахтаан булбут эбит. Ити. Онно көбүөр таһар таһар. Үлэлээн улаттаата. Ити кыратык бараммын туохтары көрөн кэллим болельщиктары. Туохтары тыы оҕо, команднай ааҕыы оҕо, уйдуу оҕо, лохтоох даҕаны. Былырын бачаларга мээхэ маска ыытыллыбыт эмиэ үчүгэй дии. Парус улахан дыбарыска, улахана киһини дөһүрөбөт, киһини били баттыыр диэбиккэ дылы. Наһаа сүдү тэрийбиттэр этэннэ. Сүүй баатык үс көбүөрүнэ. Аты бу манна Тотонов Алиданы уопуттааҕыттан биллэр. Балаһыанньаны баһылаан көһүлээн иһэр. Финалы көрүөхпүт дьэ финалга манна Убасталла Кирилл Николаевич Захаров уола дьэ Николай Хагаров Ырылларга наһаа дүүбүн айас дьыссаакка сылдьыаҕыттан өйдүүбүн Коляны. Кырыыбай. Хайа Кирилл Николаевич уол тустар дуйубун. Эдьэ бэйэтэ быһаарыа диир. Ол киһибит уже улаата охсон сүүрбэ сааһа буолан бухатыы буолан киһибит дьэ. Билигин дьоно сэргэтин үөрдэн. Быйыл үрдээх үчүгэй туста сылдьа. Онотон бу сыл бүтэһигэр ахсынньы ыйга Красноярскайга Мендесвили турнирыгар 65 килоҕа үһүс миэстэ буолан турардаах дии. Оннук. Оттон билиэн Татарскай финалыгар да. Оннук. Бэйэтэ тренеринэн үллэр эбит. Бэйэтэ тренеринэн үллэр. Эдэр буолла дьиҥинэ. Кыра трамбалаата, онто сүүрбайтык оһорунан тустаах дьарыкта киһи үөрэр. Ону дьэ Олег Фоминныын Олег Фомин эмиэ дьэ быйыл хабыллан таҕыста. Дьэ. Оттон дьиҥинэн үрдэ элбэх оҕо эрдэҕиттэн улахан күрэхтэһиилэргэ тустубут оҕо буолла. Саха сирин чиэһин элбэхтэ көмүскээн Россия призердэ. Азия оҕолоругар призердэ. Дьэти. Инник ханнык эрэ кэмҥэ спаттаан бараннар иһин тахан кэлэллэр. Мин урут этэр этим, хоругар кини ыйааһын иниин наһаа элбээ түһэрэр этэ. Сена мин ыйааһын түһэриитин хайыыбын, утарабын. Постоянно этэбин. Ыйааһын түһэрии үрдээх ноҕуруускалаах буолар. Ноҕуруут ыйааһын түһэрбэтэхтэринэ результаты биэрэллэр диэммин эмиэ бэйэм испэр саныыбын уонна дьоҥҥо этэбин. Наһаа улахан ыйааһыны түһэрэн киһи күүһүн өһөлөн биһиллэр. Өтөн түөрт нолга. Манныттан Иван Потапов тугун эрэ эбитий? Хотоно отто уопут буолла. Барытын көрөр. Потапов бу закрытие да тахыбыта улахан хитиһи дьаһанныбын. Эһиил бугатын атын киһи буолла. Атаҕа буолла. Отучча күндэ хаалла. Атаҕын ылла, атаҕыттан ылла дьэрэ. Өссө биир баалы сурунна. 5 нолга. Дьэрэ дьэрэ уол захват көддүүр, көддүүр, көддүүр. Потапов. Ото билин кини көддүөн эрэ наада буолла. Билин уже бириэмэ уже барыта тотонокко үлэлиир. Уон өкүйдэ хаалла. Тугу да оҥоруон наада, эмиэ бабаан барыан наада. Төт биирдэ сүрдү бырахтаҕына кы балыанньа дьэ. Дьэ, буолбут. Дьэ, кэтэспиппит курдук кыайыыны Тотонов үтүстэ. Дьотон күндү доҕоттор билигин биһиэхэ комментаторскайга ыҥырдыбыт манна дьэ 65 киилэҕэ кыайыылааҕын Эдуард Григорьевы Эдуард Григорьев али мин диэки эттэ олоро түс дьоттон эҕэрдэлиибит бастан туран ыарахан финал буолла.